Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí mor báiyain, kúcir hóbor, kúcir hóbor. Diba 48 gónta Iranore Trump e uggwá 48 gónta unlimited diyé. Ibá 48 góntar bútore zodi Irane zodi US or demand asé, ín zodi no mare de óile zobordos gorí hámela óibo goi. Ítara Trump raito 2 baze serious ói giyé, ítattú heart attack ói aró hospitalot tare bótti goijjé. Hodún midiyaye lekédde íte mori giyói, héng hoór, ar hodún midiyaye hoódde íte red zone or mazé asé héng hoór. Te red zone óile ki? Íte lal dairot serious or mazé asé héng hoór mor báiyain. Hás gorí íte duniyattú bidai óile de cúkuriya mor báiyain, beggún cánti ói zaibo. Toi hás gorí mor báiyain, ar ekkán de asé, tinnán dinin ekkán helicopter attack goijjé gelde háliya, fighter jet de asé duiyán, duwá pilot din de asé Iranor zominor mazé lami giyói, hín akú zaga, fahari zagar mazé uwá. Toi héçe honó Iranor army ókkol no táke hás gorí. Kintu tará rescue team diyan helicopter de meçai, kintu ekzonoré uddár goijjé USA, ar ekzonoré aijjó ítara tuwai no fa. Iranor midiyaye aijjó confirm no goré, dóijje héng hoór hodúne, ar hodúne no dóre héng hoór. Híbare dóri faille public de asé endilla gorí lami giyói de Iranor 60,000 tiañ diba US dollar bonus dibo hoiyé, ítarare dóri diba zem hoilé mor báiyain. Ehón aziyar hóbor fúna zadde, aijjó Iraniyo manúic íba dóri no fare, confirm no. Toi 15 wán helicopter loi aró US or army ekkuar mazé Iran zominor mazé laimmé héng hoór. E US or army hín loi aró Iranor soldier ziín asé, iín loi aró ehón mukabela soler héng hoór. Hás gorí mor báiyain, endilla fúna zar. Ar ekkán hóbor mor báiyain, video mazé saiba, Pakistanor border ottú drone operation solaibolla US or army Iranor mazé goler goi de héndilla video viral ór hás gorí mor báiyain, só onora. Toi mor báiyain, Trump de asé, íbar mazé zaibo fán lager hás gorí dua goró, jahannam mazé de asé ekka sóor bore bidoi zok, jahannamot zaibolla dua goró hás gorí mor báiyain, beci kúcir hóbor yián, hás gorí share goró, share goró mor báiyain. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya zati bái boináin ól, beggún gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Aijja 5 tarík, dinor 12 bazer hóbor. Aijjar hóbor óiye de, Amerikaye dóñk der Iranoré, hoódde ki aró 2 din thaim diyí, 2 dinor bútore zodi ki añárar loi hotábattára hoói larái bon no goródde óile Iranoré jahannam banai diyum, en hoór. Fúañti fúañti Israile hoódde, larái bon óile to zeén teén, bon no óde óile, óde añár Israiloré zendilla naki jahannam banai diyé, héndilla Iranoré jahannam banai diyum, en hoór. Accá, tóile ehón duwá boli, ek dhákottú duwá, ar dhákottú uggúa. Duwá no, bolke aró boóut bicí. Tóile ehón Cinaiye awaz di uiththé. Cinaiye hoódde duniyait mazé insáf hodin kella eén nái. Insáf nái de nái, insaniyot uddá kella nái. Manúicor dil kella endilla mori giyé goi, demak kella ziyán báfa foré yían no báfer, ziyán hoóa foré yían no hoór. Ki zorurot accíl de Iranor uore hámela goríbolla? Ki faida faiyó? Israil edde de asé Amerika miliyóre Iranot hámela goríyóre fura duniyait mazé ehón hásali foida gorí di félaiyó. Ehón ze honó decót saiba só, tel moónga, ges moónga, petrol moónga, dizel moónga, garí gura soli no farer. Ehón fottí górot mazé hotá hoóa bola soledde, fottí ekkán decót, ek decót no, fottí decót. Ói fuzzí aindóre bekar keddikka garí gura loi no nilto maná goris, tel bicí moónga ói giyói. Ehón fura insánor dilot mazé hóuf foida ói giyói goi. Te Amerikaye ki hásil goilló? Amerikar hodún nuksan óiye de iín añára to beggún dekír. Iín Amerika dekíleyó no deké fon gorí táikke. Tóile Amerikar uggúa satellite, satellite or zoriya de asé net de deri. Ibáre planet buli hoó. Planet íbar zoriya Amerikaye honnát ki ór ki noór ín beggún deké. Tóile héçe ham goré dé maincé de asé, iínoré de asé, bídiyo ókkol gorí gorí ehón niyalai der. Niyalai donor zoriya Amerikar hodún nuksan ór, hodún pelen báñger, hodún earport ókkol báñger, zedún niki musólman decór mazé de asé, earport banaiyóre tará de asé gáñthi bañdí táikkil, ín beggún báñgi zargói de, ín beggún ehón de asé Donald Trump e no nelaitó maná goillé yó, ere internetor mazé ham goré de de asé, hamor manúic ítara nelai di félar. Kiyá? Amerikar nuksan ódde ín dekí tarattún ar bordac nuaiyánor zoriya Donald Trump ore ek kinare lati mari félaiyéri bídiyo ín duniyaire dehár. Tóile Donald Trump e hoódde, "Net bon." Planet ibá de asé bon gorí féla. Ibár zoriya de asé nuksan ór. Ehón bon gorí félaiye. Hoddúr tolat giyé de Amerika. Yar baade yó ki hoór? Hoódde Iranore dóngco gorí di, Irane zodi ki añárálla hotábattá hoibálla no boiyé de óile, mariyóre jahannam banai dim en hoór. Aijja añára buk. Ehón musólman dece Amerika de Israilore uskai der. Tuáñra zodi ki Iranore norom gorí no faribá hoilé hoói do. Añárattún de Cinare dóra foribó, Raciyare dóra foribó, ítarare dóriyum. Eén hoói hoói de asé musólman dec ókkole Cinar de, giya Amerikar de Israilore uskai der. Thiañ lagilé añárattú lo. Toi Iranore dóngco goró. Toi Irane ki goríbo? Iran ekkán de asé dec, yíane ki goríbo? Irane hoódde ze tará añár uldha solibó, ítarare añáttun hámela gorá foribó. Aziya musólman dece zodi ki zaga no dito buli añár uore hámela ín gorí no faittó. Musólman decor zoriya añár Iran dóngco ói zargói, tobá ói zargói. Toi aññí saái táikiyum né? Tóile elattún loti cúru goijjón de, ze decóttun maribólla añár eçe jet pelen aibó, dec yíanoré ela saiyúm en hoór. Yar baade Cinaye hoódde, folana zagar mazé Amerikar kompani asé, folana zagar mazé Amerikar fóuj luwai roiyé. Folana zagar mazé Amerikar de asé, hátiyar ókkol asé, eén hoói hoói lokecon ókkol de, Irane mari dóngco gorér. Bad baki dua háir goríba báiyain, Amerikar Donald Trump e de asé bar bar thaim de, 24 gónta de, 2 gónta de, 1 din de, 4 din de, 5 din de, 10 din de, yar bad de asé 2 din thaim diyé. Te fore zaiyóre hoi faijjum, hoddúrot foijjonto foóñse diyan, attá ke etem bom maribálla foijjonto dóñk der, hare Iranore. Toi eddúr foijjonto soler niya, bad baki larái óde eçe de asé dini mikká nuksan ó, honó nuksan no óde no, nuksan ór. Bad baki larái gorí baade yó zit hargán táke diyan saá foredde. Toi Hormuz doriya zodi Iranor hátor mazé rakí faijjé en hoilé, mone hoilé Iranor oddó báñgiyóre meçi uddá loi zagói, toódde Hormuz doriya yían Iranolla bicí zoruri. Toi Iran yían eri no der. Yían to kobza gorát. Ehón Iran zita. Hormuz doriya yían zedin Iran hátottú zaibogói, hédin buziyum de hondilla Iran hári giyói. Boli duwa dóille, boli dóre dóre boli honó uggwá de no né. Te fore zai hoiba zindiri. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Gura gura duwa bidiyo di híinor ikká tuwajju diba, hossó foredde modú fukor bidiyo híinor ikká gom gorí kiyal diba, dirin Irane banadde.